Srivasade Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading the Krishna book, and we're on chapter number 79, where Lord Balarāma is traveling to holy places, and he delivered also one demon named Balvala. แล้วเราก็อ่านจากหนังสือพระกฤษณาบทที่79ตอนที่พระองค์บาลามเนี่ยทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วก็ทรงได้สังหารมารบาลวะไป Gomash you are mute Okay, you can hear me? yes now All right, so Lord Balarāma, after he killed Romaharshan, he was asked by the sages to kill one demon who was troubling all the sages there in Naimisharanya. เขาเนี่ยก็คือหลังจากที่ได้หลังจากที่ได้สังหารโรมหันต์ไปแล้วเนี่ยก็ได้ดูว่าในป่าในเมสญาเนี่ยมีใครก่อกวนบ้าง And after he killed the demon, then he went to take bath in all the different holy rivers, and he was traveling around India. แล้วก็ท่านก็ทรงเดินทางไปทั่วที่แล้วก็ไปอาบน้ำที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ประเทศอินเดีย All right, so we're reading about, he said, after finishing his bathing and ritualistic ceremonies at Ganga Sagar, Lord Balarāma proceeded towards the mountain known as Mahendra Parvat. Oh my God, who is this so long? Dimash, can you hear this voice? I don't know where is it coming. Oh, they're doing some work here in the house. Oh, okay, it's from your side. Okay. Yeah, it'll just be a few minutes, he's just doing a little job. I thought I was being able to unmute someone. Okay. หลังจากที่ได้ส่งน้ำจากที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยท่านก็ได้เดินทางไปต่อ Okay. Yes. Okay, so Lord Balarāma is traveling to the holy places, and he's come to the place called Ganga Sagar, which is where the Ganga flows into the ocean. So Lord Balarāma took his bath there and performed ritualistic ceremonies. และท่านก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆจนสุดท้ายได้มาถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่ชื่อว่ากาซาเกิดแล้วพอมาถึงที่นั่นเนี่ยก็เริ่มทำพิธี And then Lord Balarāma went to the mountain where this Mahendra Parvat mountain was. แต่หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่ภูเขาที่ชื่อว่ามาหินเดรปารวัต And then when he was at that mountain, he met Parasara, who is an incarnation of Lord Krishna. แล้วก็ได้เจอกับพาราชาราซึ่งเป็นอวตาร Parasuram. ได้เจอกับพาราชูรามซึ่งเป็นอวตารของพระกฤษณะ So Lord Balarāma offered him obeisances and respects. He bowed down to him.
และพระองค์เจ้าบาลารามก็แสดงความเคารพโดยการก้มลงกราบ And then Lord Balaram went towards south. แล้วก็บาลารามเนี่ยก็เดินทางไปทางทิศใต้ต่อไป And he visited the banks of the river Godavari. แล้วก็ไปที่แม่น้ำโกดาวารี And after he took his bath in the Godavari and he performed all the rituals, then he went to visit other rivers. แล้วก็หลังจากที่ทำพิธีที่โกดาวารีเสร็จเนี่ยก็ไปเยี่ยมเยียนสถานแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สายอื่นต่อ He went to the names of the rivers. There's 3 names mentioned. He went to the Vena, he went to Pampa, and he went to Bimarati. แล้วก็3 ชื่อได้บอกไว้ว่าได้ไปในแม่น้ำที่ชื่อว่าวีนาพัทพาแล้วก็บีมาราที So on the bank of the river Bimarati, there was a deity called Swami Kartikeya. แล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำบีมาราทีเนี่ยมีพระปฏิมาของสวามีคาร์ติเคยะอยู่ So Lord Balaram went to visit Lord Kartikeya, and then gradually he went to a place called Sailapura. แล้วก็หลังจากที่ได้ไปเยือนคาร์ติเคยะแล้วเนี่ยพระเจ้าบารามก็เดินทางไปที่ชัยราภูระ Sailapura is a pilgrimage city in the province of Maharashtra. แล้วก็เป็นอันนี้เนี่ยเป็นเมืองในจังหวัดมหาราช So Sailapura is one of the biggest districts in Maharashtra province. ชัยราภูระเนี่ยเป็นหนึ่งในตำบลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดมหาราชตรา So then Lord Balaram went towards Dravida Desh, which is southern India. หลังจากนั้นก็ทรงเดินทางไปที่ดาวิดาเดชต่อที่ประเทศอินเดีย So that region in southern India and South India is divided into 5 parts. It's called the Pancha Dravida. แล้วก็ในตอนเหนือของประเทศอินเดียเนี่ยก็แบ่งออกเป็น5 ส่วนด้วยกันซึ่งเรียกว่าพันชารา Pancha Dravida. พันชาราวิดรา Dravida. ดราวิดรา And in the north, in northern India, there's also 5 parts, and that's called Pancha Goda. แล้วก็ในฝั่งตอนเหนือเนี่ยของประเทศอินเดียก็แบ่งเป็น5 ส่วนเหมือนกันที่ชื่อว่าพันชโกรา So all the important leaders of the modern age, all the important leaders of the modern age, people like Shankaracharya and Ramanuja and Madhvacharya, Vishnu Swami and Nimbarka, they all came from this region, from these Dravida provinces. แล้วก็มีหลายคนมากมายนะซึ่งในอดีตเนี่ยเราพวกสาวกผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็จะเดินทางมาในจังหวัดนั้นกันใช่ All these great saints, great devotees, they appeared there. They took their birth there, and Lord Chaitanya, he took his birth. He appeared up in Bengal.
แล้วเราสาวกผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเขาก็เกิดกันที่จังหวัดนี้แต่พระองค์เจ้าใจตเนียเนี่ยทรงปรากฏที่เบงกอล Bengalis, that's part of the 5 Goda Deshas. Goda Deshas. ซึ่งเบงกอลีเนี่ยเป็น1 ใน 5ของโกราเดชะ Yes. So there's the Pancha Goda in the north, the Pancha Dravida in the south, and the Goda Desha over in the Bengal side. เพราะฉะนั้นในส่วนใต้เนี่ยชื่อว่าพันชาดารีดา Dravida. แล้วก็ในส่วนของภาคเหนือเนี่ยชื่อว่าพันชาโกราแล้วก็ในส่วนของภาคเบงกอลเนี่ยชื่อโกราเชดา Goda Desha. โกราเดชะ yes So the most important place of pilgrimage in South India is Venkatachala. เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศอินเดียในตอนใต้เนี่ยชื่อว่าเวคทาชาลา Yeah. So this place, Venkatachala, people often just call it by the name Balaji. แล้วก็คนทั่วไปเนี่ยก็จะรู้จักสถานที่นี้ในชื่อของบัลลาจี Right. Today, of course, we call this place Tirupati. แต่ปัจจุบันเราก็จะเรียกสถานที่นี้ว่าติรุปติ So the deity there is called Balaji. แล้วก็พระปฏิมาที่นั่นเนี่ยชื่อว่าบัลลาจี And the other name for the deity is the Lord Venkateshwar. แล้วก็พระปฏิมาที่นั่นเรียกว่าบังกาเดช Venkatesha. Venkateshwar. ชื่อว่าเวงกาเทชวร Right. So after visiting the place, Lord Balaram then went towards Vishnu Kanchi. หลังจากนั้นพระองค์เจ้าบารามก็ทรงเดินทางต่อไปที่ฝั่งของวิชณุคันชี And from there, then he went on to the bank of the Kaveri River. และท่านก็ทรงเดินทางไปเรื่อยๆจนถึงสระน้ำในแม่น้ำคาเวรี So while he was going to Vishnu Kanchi, he visited Shiva Kanchi. แล้วก็พอไปถึงในส่วนของวิชณุคันชีเนี่ยก็ได้ไปเจอในส่วนของวิชณุคันชี No, Shiva Kanchi. He was going to Vishnu Kanchi, but on the way he visited Shiva Kanchi. ตอนที่กำลังเดินทางไปในส่วนของวิชณุคันชีเนี่ยปรากฏว่าได้พบเจอกับซีวาคันชี Yes. So Lord Balaram took his bath in the river Kaveri. และพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็อาบน้ำที่แม่น้ำคาเวรี And then he came to the place, gradually he came to Rangakshetra. แล้วก็ในที่สุดเนี่ยท่านก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่ชื่อว่ารังกาเคชรา Rangakshetra. รังกาเชตรา Yes. The deity there is called Lord Ranganath. และพระปฏิมาที่นั่นเนี่ยชื่อว่าพระองค์เจ้ารังกนาถ It's a big temple, the biggest temple. เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุด
It's the biggest temple in the world. เป็นพระปฏิมาที่ใหญ่ที่สุดในโลก The biggest Vishnu temple in the world. เป็นวัดพระวิษณุที่ใหญ่ที่สุดในโลก So the deity there is called Lord Ranganath. พระปฏิมาที่นั่นน่ะชื่อว่าพระองค์เจ้ารังกนาถ And there's a similar temple in there's a similar temple of Ranganath in Vrindavan. แล้วก็มีวัดที่ใกล้เหมือนกับรังกนาถเนี่ยที่วรินดาวันเหมือนกัน Yeah, when you go to Vrindavan, you can visit the temple of Lord Ranganath. เราไปวรินดาวันแล้วเนี่ยเราสามารถไปเยี่ยมเยียนวัดของพระองค์เจ้ารังกนาถได้ It's a big temple, but it's not as big as the temple in South India. เป็นวัดใหญ่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ใหญ่เท่าที่ตอนอินเดียภาคใต้ But it is the biggest temple in Vrindavan. และเป็นวัดที่ใหญ่มากที่วรินดาวัน Up to date, up to now, it's the biggest temple in Vrindavan. จนถึงปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากอยู่ที่วรินดาวัน So after Lord Balārāma had visited Rangakshetra, then he gradually went towards Madurai. หลังจากที่ท่านถึงรังกเชตราแล้วเนี่ยก็เดินทางไปต่อที่มาดูไร Madurai is where the Meenakshi deity is. มาดูไรเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีพระปฏิมาของวินาคชี Meenakshi, a deity of the goddess Durga. เป็นพระปฏิมาของพระแม่ดุริกา So Madurai is often called the Mathura of South India. เพราะฉะนั้นมัทุราเนี่ยจะได้ชื่อเรียกกันว่าเป็นเมืองมัทุราที่ฝั่งอินเดียตอนใต้ So after he had visited this place, then Lord Balārāma gradually went towards Setubanda. หลังจากเยี่ยมเยียนสถานที่นี้แล้วเนี่ยก็ไปที่เซตุบันดาต่อ Setubanda is the place where Lord Ramachandra constructed the stone bridge from India to Lanka. สถานที่นี้เนี่ยเซตุบันดาเนี่ยเป็นสถานที่ที่พระรามเนี่ยทรงสร้างสะพานข้ามไปเมืองลังกานั่นเอง So in this particular holy place, Lord Balārāma distributed 10,000 cows to the local brahmanas in charity. ในที่นี้เนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็ทรงถวายโค 10,000 ตัวให้แด่พราหมณ์ในท้องถิ่น So Prabhupada says it's a Vedic custom that when it's a Vedic custom that when a rich visitor goes to any place of pilgrimage, he gives the local priests, the local brahmanas, he'll give them horses and cows and ornaments and clothes, all as charity. มันเป็นตามพิธีพระเวทแล้วเนี่ยก็คือเมื่อบุคคลเนี่ยต้องไปเยี่ยมเยียนที่ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะทำบุญอาจจะทำในลักษณะที่เป็นม้าโคเครื่องประดับเครื่องอาภรณ์หรืออะไรก็ได้ที่เขาจะถวายให้กับพวกพราหมณ์ So the system of going to visit holy places and giving charity to the priests there
in providing them all the things which they need for their life. Prabhupada said this used to be the Vedic culture, but in the modern times people are not so pious. อันนี้เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่เวลาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปให้กับพราหมณ์อะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการถวายแต่ว่าซึ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่สนใจมากนักแต่ในอดีตเนี่ยครับเป็นวัฒนธรรมประเวท So yeah, Prabhupada says that the Vedic culture has degraded in this modern times. ศิลปภานก็ทรงอธิบายว่าผู้คนเนี่ยแบบว่าไม่ค่อยให้ความสนใจกับวัฒนธรรมพระเวทมากขึ้น So nowadays, the rich people, when they go to visit, if they go to visit a holy place at all, they don't like to give much charity. ตอนนี้เนี่ยแม้แต่คนรวยเวลาไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยมีความสนใจในการที่จะให้ทานมากเท่าไหร่ And the Brahmanas, they've also deteriorated because of the influence of the age of Kali. They're not as pure as they used to be. แล้วก็รวมถึงพวกพราหมณ์ด้วยก็ไม่บริสุทธิ์อย่างเดิมอย่างแต่เดิมที่เคยเป็น And the rich people nowadays, they're not so much attracted to go to places of pilgrimage. แล้วก็คนรวยในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความสนใจที่จะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง And the Brahmanas, they've also deteriorated in their professional duties. They don't like to help the pilgrims anymore. ๆแล้วพวกบราหมณาก็เช่นกันไม่มีความที่อยากจะแบบช่วยเหลือหรือว่าอยากจะแบบไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นคนศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป So the Brahmana priests in the holy places, they're known as pandas. เนี่ยพวกพราหมณ์ที่อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าพันดะ Or you could say pandit. หรือว่าพันดิตนั่นเอง This means that they were, in the past, these people used to be very learned. They knew the scriptures well. นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้ที่ดีมากแล้วก็ได้เรียนพระเวทอย่างดี And they would guide the people in their visits to the holy places. และจะคอยนำคนไปเวลาคนมาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็จะเป็นผู้นำพาคนแนะนำทางค่ะ So both the visitors to the holy places and the Brahmins used to benefit because they would help each other. เพราะฉะนั้นแล้วจึงเป็นประโยชน์อย่างมากกับทั้งผู้ที่มาเยือนแล้วก็ผู้ที่อยู่ที่นั่น The Brahmanas would do the rituals and tell people about the holy places and about the deities. บรามณะเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็จะทำพิธีกรรมต่างๆต้นประดับอะไรทั้งหลาย
Okay, and the people would give charity to the brahmanas for all the things which they would do. แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็จะให้ทานกับพระมณะแล้วก็ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ So Prabhupada said it's very clear from the information in the Srimad Bhagavatam that when Lord Balaram was visiting the different places, he performed all of these different activities. เวลาบารามเนี่ยไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าท่านก็ปฏิบัติตามกรรมวิธีต่างๆของพระเวท He followed all the Vedic system for visiting a holy place. ท่านก็ทรงปฏิบัติตามทุกข้อของพระเวทเวลาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรท่านก็ได้ทำสิ่งเหล่านั้น So after he had given charity in cows at Setabandhu, then Lord Balaram went towards the Kritamala and Tamrapani rivers. แล้วก็หลังจากที่ทรงถวายพวกโคพวกนี้ให้ทั้งหมดแล้วพระองค์เจ้าบารามเนี่ยก็ทรงเดินทางต่อไปที่แม่น้ำคริตมาลาแล้วก็ธรรมราพานี So these two rivers are very famous as holy water, sacred rivers. แต่แม่น้ำสองสายนี้เนี่ยมีชื่อในความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก And Lord Balaram took his bath in both these rivers. แต่พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงน้ำทั้งสองสายนี้ So then Lord Balaram went towards the Malaya hill. แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ไปที่ภูเขามาลายาอันใหญ่ So the Malaya hill is very famous. In the past there used to be sandalwood trees there. แล้วก็ภูเขานี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยจะมีเหมือนกับไม้สักเนี่ยอยู่เยอะมาก So it is said there are 7 peaks which are all called the Malaya Hills. แล้วก็มันมีที่นักปราชญ์จะบอกกันมันจะมีเหมือนกับเป็น1 ใน 7 ยอดที่เรียกว่าภูเขามาลายา So Lord Balaram went there and he met the great sages, met the great sage Agastya Muni who used to live there. แล้วก็ได้พบกับนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าสรัชมุนีที่อาศัยอยู่ที่นั่น And Lord Balaram went to visit him and offered respects to him, bowed down before him. บารามก็ได้ไปที่นั่นทรงแสดงความเคารพต่อเขา And Agastya gave his blessings to Lord Balaram. หลังจากนั้นเนี่ยกาเชก็ให้พรกับพระองค์เจ้าบาลาราม And then with the permission of the sage, Lord Balaram then went towards the Indian Ocean. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทรงเดินทางไปต่อยังมหาสมุทรอินเดีย So at the point of the cape known as Cape Comorin, this is right on the tip of South India. On the very tip of South India, there's a special cape there. It's called Cape Comorin. And there's a big temple there also of Goddess Durga. มันมีที่แหลมอยู่ที่วัดใหญ่ที่หนึ่งที่วัดใหญ่นี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเป็นวัดใหญ่ของพระแม่ดุร์กาที่นั่น
So the deity at this place is called Kanyakumari. ฉะนั้นพระปฏิมาที่วัดแห่งนี้เนี่ยชื่อว่ากัญญากุมารี So this deity has been there for a long time, and it was also visited by Lord Ramachandra. กัญญากุมารีเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากแล้วแม้แต่พระรามเนี่ยก็ทรงมาเยือน So you can understand that the deity must have been there for many millions of years. คือหมายความว่าพระปฏิมาเนี่ยเคยได้มาอยู่ที่นั่นเป็นหลายล้านปีแล้ว So from there, Lord Balaram then went on to visit the pilgrimage city known as Falguna Tirtha. หลังจากนั้นพระองค์เจ้าบารามทรงไปเยือนที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าพาร์กุณาตีร์ทะ So this is one. This Falguna Tirtha is right on the shore of the Indian Ocean. ซึ่งอยู่บนชายหาดของมหาสมุทรอินเดียหรือมหาสมุทรทางตอนใต้ You could also say that this place that Lord Balaram wanted to visit the pilgrimage site, which is known as Falguna Tirtha. แล้วพระองค์เจ้าบารามทรงอยากจะไปที่นั่นที่ชื่อว่าพาร์กุณาตรีทะ And this Falguna Tirtha is on the shore of the Indian Ocean and the Southern Ocean. ซึ่งมันอยู่บนหาดทรายของมหาสมุทรอินเดีย So this Falguna Tirtha is famous because Lord Vishnu, in his incarnation of Ananta Shesha, is living there. แล้วก็บอกว่าพาร์กุณาตีร์ทะเนี่ยมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากเพราะว่าพระวิษณุเนี่ยเป็นอวตารอนันตเนี่ยก็ทรงบรรทมอยู่ที่นั่น So from Falguna Tirtha, Lord Balaram then went on to visit another pilgrimage spot, which is called Panch Apsara Rasa. แล้วพอเสร็จจากที่นั่นเนี่ยพระองค์เจ้าบารามก็ทรงเดินทางต่อไปที่พันชสระ Panchapsara Rasa. So Lord Balaram went on to visit another pilgrimage spot known as Panchapsara Rasa. And there he bathed according to the regulative principles. And he also observed the ritualistic ceremonies. แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระองค์ก็ทรงไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นที่ชื่อพันชสระสะเนี่ยแล้วก็ทรงส่งน้ำแล้วก็ทำพิธีกรรมที่เป็นพิธีบูชาให้กับที่นั่นทั้งหมด So this site is also the shrine of Lord Vishnu. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นศาลเจ้าของพระวิษณุด้วย
So Lord Balaram distributed 10,000 cows to the local brahmanas there. แล้วก็พระองค์เจ้าบาลารามแล้วก็ทรงถวายโค 10,000 ตัวให้กับพราหมณ์ในท้องที่ที่นั่น So from Cape Comorin, Lord Balaram then turned around because it's right at the very bottom, the very tip of India. So he turned around and went towards Kerala. และหลังจากแหลมโคโมรินเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามก็ทรงหันหน้าไปทางเครลา So the state of Kerala is still existing in South India. สถานที่ที่ชื่อว่าเครลาเนี่ยยังอยู่ที่ประเทศอินเดียอยู่ So after visiting this place, then Lord Balaram came to Gokarn Tirtha. และหลังจากเยือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แล้วเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามก็มาถึงที่ที่เรียกว่าโคคาร์นาตีร์ธา He came to Gokarna Tirtha, and this was where Lord Shiva is constantly worshipped. ซึ่งสถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่พระศิวะเนี่ยได้รับการบูชาอย่างแบบตลอดเวลา Lord Balaram then visited the temple of Arya Devi. ก็เป็นตอนที่พระองค์เจ้าบาลารามก็ยังไปเยือนวัดที่ชื่อว่าอาริยเดวี So this place is completely surrounded by water. สถานที่นี้คือรายล้อมไปด้วยน้ำ So from that island, Lord Balaram then went on to a place known as Surparaka. แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามก็ทรงเดินทางไปที่สถานที่ที่ชื่อว่าสุปารากะ And after this, he bathed in the other rivers known as Tapi, Payoni, and Niryinda. แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกอย่างเช่นชาปีปายโยนีเนรินดา And then he went to a place known as Surparaka, no? Did we read this yet? We read until the Danchakaranya forest finished. Where? Forest Lord Ram was there. Surparaka, to a place known as Surparaka. Suparaka. After Aryadev, which is completely surrounded by water, from the island he went to a place known as Surparaka. หลังจากที่ส่งไปที่ชื่อว่าสุปารากะ And after this, he bathed. After this, he bathed in the rivers known as Tapi, Payoshni, and Nirvindya. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งน้ำในแม่น้ำที่ชื่อว่าทาพีพรยูนีแล้วก็นิรวินเนี่ย And then he came to the forest called Dandakaranya.
แล้วก็ส่งมาที่ป่าที่ชื่อว่าดันดาคารัญญา So this is the same Dandakaranya forest where Lord Ramachandra lived when he was in exile. ก็เป็นป่าเดียวกันที่พระองค์เจ้าพระรามเนี่ยทรงมาอยู่ที่นี่เมื่อพระองค์ทรงถูกเนรเทศ So then Lord Balaram then came to the bank of the river Narmada, which is the biggest river in central India. แล้วก็บอกว่าและหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์เจ้าบารามก็มาถึงริมฝั่งแม่น้ำนารมาดาซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ของประเทศอินเดียตอนกลาง So on the bank of the sacred Narmada is a pilgrimage spot known as Mahismati Puri. แล้วก็มาถึงริมฝั่งแม่น้ำมันศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่ามาฮิสมาติปุรี So after bathing there, according to the regulated principles, Lord Balaram returned to Prabhakshetra Tirtha. และหลังจากทรงส่งน้ำตามหลักธรรมแล้วเนี่ยก็มาที่พาราบาพระองค์เจ้าบารามก็ทรงกลับมาที่นี่เหมือนเดิม So Lord Balaram had begun the journey from Prabhastirtha. Now he's going back there. That's where he started from. He's going back to finish. แล้วก็หลังจากนั้นก็ทรงกลับมาที่ปาบาชาสตรีทราเหมือนเดิมแล้วที่เป็นที่พระองค์ทรงเริ่มตอนแรก So when Lord Balaram returned to Prabhastirtha, he heard from the Brahmanas that most of the Kshatriyas in the battle of Kurukshetra had been killed. ตอนที่พระองค์เจ้าบารามเนี่ยทรงกลับมาที่ปาบาชาตรีทราแล้วเนี่ยก็ทรงได้ข่าวจากพวกพราหมณ์ว่ากษัตริยะส่วนใหญ่ในสมรภูมิเนี่ยถูกสังหารไปหมดแล้ว So Lord Balaram felt relief when he heard that the burden of the world had been reduced. แต่พระองค์เจ้าบารามก็รู้สึกผ่อนคลายที่ได้รู้ว่าภาระของโลกเนี่ยมันได้ถูกตัดทอนลง So Lord Krishna and Lord Balaram appeared on this planet in order to reduce the burden of all the demonic kings. ว่าพระองค์เจ้ากฤษณากับบารามเนี่ยทรงปรากฏบนโลกนี้เพื่อที่จะแบบว่าสังหารพวกกษัตริย์ที่มักใหญ่ไฟสูง So Prabhupada said materialistic life is like that. แต่พระบาททรงบอกว่าวิถีชีวิตทางวัตถุเนี่ยมันเป็นแบบนั้น People are not satisfied with the basic necessities of life. ผู้คนเนี่ยไม่มีความสุขกับวิธีการชีวิตของแบบว่ามีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย Extra demands. มีความปรารถนาที่แบบว่าเกินตัวไปมาก And they have many desires to enjoy the material world. แล้วก็มีความต้องการที่จะแบบว่าเป็นเจ้านายของโลกวัตถุนี้เป็นผู้ครอบครอง But the laws of God are so strict. The laws of God don't allow these people to exploit. แต่ว่ากฎแห่งธรรมชาติเนี่ยก็ดุร้ายเช่นกันซึ่งจะไม่ได้ยอมให้คนเหล่านี้เนี่ยของโลก So sometimes there will come problems in the world, things like
famine, or there may be a drought, or there'll be some other problem like pestilence. มันก็จะอาจจะมีเอ่อปัญหาเกิดขึ้นมากมายอาจจะมีสงครามมีโรคระบาดมีหายนะอื่น So some kind of catastrophe will come on the planet. เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในโลกในรูปแบบของการที่แบบสิ่งชั่วร้ายที่จะเกิดขึ้นได้ So Lord Balārāma heard that although many kings had been killed, the Kurus were still fighting. หลังจากบารามก็ได้ยินว่าถึงแม้หลายคนเนี่ยถูกสังหารไปแล้วแต่ว่าพวกราชวงศ์คูรูเนี่ยยังต่อสู้กันอยู่ The Kurus they were still fighting. So when Lord Balārāma returned, แล้วคูรูเนี่ยก็กำลังต่อสู้กันอยู่ตอนนั้นพระเจ้าบารามก็ทรงเดินทางกลับมา and Lord Balārāma came there with his army, and one of the army, of course, is Bhima. พระเจ้าบารามก็มาที่นั่นกับพวกทหารแล้วก็หนึ่งในทหารเนี่ยก็คือชื่อว่าบีมา So Lord Balārāma saw that Bhima was going to fight with Duryodhana. Lord Balārāma had come there, and just on the very day that Bhima and Duryodhana were going to fight each other. ในที่นั่นก็เห็นได้ว่าก็มาถึงก็เห็นได้ว่าบารารามกับบีมาเนี่ยกำลังจะต่อสู้ซึ่งกันและกัน So Lord Balārāma, he had a special relationship with both of these people. Duryodhana was a very good friend of Lord Balārāma, and grandfather Bhishma also was very much loved by Lord Balārāma. เพราะฉะนั้นบารารามเนี่ยทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสองฝ่ายทั้งดุรโยดนแล้วก็ทั้งบิชมาด้วยทั้งคู่ On the day Lord Balārāma came there, that was the day Bhima and Duryodhana were getting ready to fight. และตอนนั้นเนี่ยบีมากับดุรโยดนเนี่ยเป็นวันที่ต่อสู้พอดีซึ่งสองคนนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบารารามทั้งคู่ So Lord Balārāma tried to stop them from fighting. He said, "This is stupid. None of you will ever, neither of you can ever win." He said, "This is not a good idea. You should not fight." But the two of them, they would not listen because they got the taste, they got the scent of money. So they began to run. They kept fighting, even though Lord Balārāma tried to stop them. แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้าบารามเนี่ยก็เตือนไว้แล้วว่าอย่าสู้นะอย่าต่อสู้กันเลยสองคนไม่มีเธอสักคนไม่มีใครจะชนะหรอกอะไรเงี้ยก็ได้เตือนไปแล้วแต่ทั้งคู่คืออยู่ในอารมณ์ของการอยากจะต่อสู้มากก็ไม่มีใครจะห้ามได้ก็สุดท้ายก็เกิดการต่อสู้ไป So when Lord Balārāma came there, and Yudhisthira, Maharaj Yudhisthira and his brothers like Nakula and Sahadev, and Lord Krishna and Arjuna, they saw that Balārāma had come. They all offered their respects to Lord Balārāma. แล้วก็หลังจากที่พวกเขาเห็นแล้วก็ทั้งพี่น้องทุกคนก็มาไม่ว่าจะเป็นยูริสตินมาราชหรือว่าออร์จุนาหรือว่านอกุลสหเดชทุกคนก็มาแล้วก็มาแสดงความเคารพ But they didn't speak. They didn't say anything at all about the fight or anything. แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับทุกคนก็เงียบไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการต่อสู้ They didn't say anything because they knew that Lord Balārāma was a good friend of Duryodhana. ไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะว่ารู้ว่า
พระองค์เจ้าบารามเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของดุริโยดาน And they knew that this friend of Duryodhan, he had actually given a lot of help to Duryodhan. แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าความจริงเนี่ยเขาเนี่ยได้รับท่านได้รับการช่วยเหลืออย่างมากโดยดุริโยดาน So when the fighting was going on, at that time Maharaj Yudhisthira and other people, they thought that Balārāma might have come just to help the sons of Duryodhana. They thought that Balārāma was going to support them, was going to go against Bhima and go against the Pandavas and help the sons of Duryodhana. So that's why they didn't say anything. แต่ทีนี้เนี่ยท่านก็คิดว่าพระองค์เจ้าบาลารามมาเนี่ยสงสัยจะช่วยดุริโยดานแน่เลย จะมาช่วยฝั่งของดุริโยดานแน่เลยเพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีมาก So both Bhima and Duryodhana, they were very enthusiastic in fighting with each other. แล้วทั้งบีมาแล้วก็ดุริโยดานเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นมากในการต่อสู้ซึ่งกันและกัน And there were many people all watching the two of them fight. แล้วก็มีผู้คนเยอะแยะมากมายที่เห็นทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้กัน And both of them, both Bhima and Duryodhana, they were very skillful, they're very expert in fighting with the club. และทั้งคู่เนี่ยก็มีความชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญมากในการต่อสู้โดยคาถา They were so expert that when they were fighting, it appeared like they were dancing. มีความชำนาญมากซึ่งเวลาเขาต่อสู้อยู่เนี่ยเหมือนกับเขากำลังเต้นกันอยู่ But at the same time, everybody who was watching, they knew that the two of them are both very angry at each other. Each one wants to kill the other. เราก็รู้ด้วยว่าทั้งสองคนเนี่ยก็แบบว่าโกรธกันมากแล้วก็อยากจะฆ่าซึ่งกันและกัน So Lord Balarāma wanted to stop the fighting. เพราะฉะนั้นแล้วพระองค์เจ้าบาลามก็เลยอยากจะหยุดสงครามนี้ So he said, "My dear King Duryodhana and Bhima Sen, I know both of you are great fighters and are well known in the world as great heroes. But still, I think that Bhima Sen is superior to Duryodhana in bodily strength." ในส่วนในพระองค์เจ้าบาลามเนี่ยก็จะทรงปรารถนาดีแล้วก็อยากจะยุติสงครามก็เลยจะตรัสว่ากษัตริย์ดุริโยดานและบีมาเสนาที่รักข้ารู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เก่งมากแล้วก็จะเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ผู้ได้รับการชนะเนี่ยถึงกระนั้นเนี่ยข้าก็ยังไม่อยากจะให้แต่ถึงกระนั้นข้าก็คิดว่าบีมาเนี่ยยังเหนือกว่าดุริโยดานะในทางพละกำลังกายภาพ So Bhima Sen is superior in strength to Duryodhana, but Duryodhana is superior in the art of fighting with the club. แล้วก็บอกว่าทางพละกำลังเนี่ยเห็นว่าบีมาเนี่ยเก่งกว่าแต่ว่าดุริโยดานเนี่ยก็เหนือกว่าบีมในส่วนของการต่อสู้ด้วยคาถา So Lord Balarāma said, "My opinion is that neither of you is better or worse than the other. You're both equal." พระเจ้าบาลามก็บอกว่าเธอทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครต่ำกว่าใครทั้งคู่มีความเท่าเทียมกันทั้งคู่ So Lord Balarāma said that even if you fight, I don't think any one of you will win. พระเจ้าบาลามก็จะบอกว่าถึงแม้พวกเธอต่อสู้กันเนี่ย
ข้าก็ไม่คิดว่าจะมีใครชนะ So Lord Balaram said, I request you not to waste your time fighting. เจ้าบารามก็จะบอกว่าขอบอกเธอว่าอย่าเสียเวลาไปการต่อสู้แบบนี้เลย And Lord Balaram said to both of them, he said, I don't think this fight is necessary. เจ้าบารามก็จะบอกทั้งคู่ว่าข้าไม่คิดว่าการต่อสู้นี้เนี่ยมีความจำเป็น So the good instruction was given by Lord Balaram to Bhimasen and Duryodhana. แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นคำแนะนำที่ให้โดยพระองค์เจ้าบารามกับบีมาเซนแล้วก็ดุริโยดาน And this instruction was intended for the equal benefit of both of them, both sides. แล้วก็อันนี้เนี่ยซึ่งเป็นจะประโยชน์ที่ได้รับก็จะได้รับในปริมาณเท่ากันกับทั้งสองฝ่าย But the two of them were so angry at each other that they couldn't remember what had happened. แต่ทั้งคู่เนี่ยมีความโกรธมากจนจำไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปบ้าง So they couldn't remember. They were so angry at each other. All they could do was remember their hatred for each other. ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยก็คือไม่มีอะไรมากนอกจากเขาจะจำได้แต่แค่ความเกลียดชังของทั้งคู่ Yeah, they'd been enemies ever since they were born, been competing with each other, so they hated each other. เพราะว่าเป็นเหมือนกับศัตรูตั้งแต่เกิดแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยมีความเกลียดชังเพื่อ Okay. So they didn't give much importance to the instructions of Lord Balaraam. They didn't listen to him. ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพระองค์เจ้าบารามหรือไม่ได้ฟังพระองค์เจ้าบารามนั่นเอง Instead, both Bhima and Duryodhana became like madmen, and they began to fight each other very strongly. Each one was accusing the other. แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็มีความดุเดือดแล้วก็มีความทะเยอทะยานอยากจะต่อสู้กันเป็นอย่างมาก So they had a lot of accusations and bad behavior. แล้วก็มีนิสัยแล้วก็มีพฤติการความก้าวร้าวที่ไม่ดีออกมา And they exchanged nasty words with each other. แล้วก็พูดจาหยาบคายซึ่งกันและกัน And Lord Balaraam was able to understand the kind of destiny that was awaiting for both these people, because they were both so angry at each other. แล้วก็บารามเนี่ยก็รู้สึกมีความโกรธกับทั้งคู่เนี่ยมีความโกรธเป็นอย่างมากที่แบบไม่เหมือนกับไม่รับฟังคำแนะนำกัน So Lord Balaraam he knew he didn't want to get involved with the two of them. แล้วพระองค์เจ้าบารามเนี่ยก็เลยไม่อยากจะยุ่งกับสองคนนี้ So he wasn't eager to go and to get involved in their dispute. So instead of getting involved, instead of just staying there, he decided to return to the city of Dwarka. พระบาราม
ก็เลยคิดว่ากลับมาที่เมืองดวาริกา All right, so we'll stop here. โอเคเราก็จะวันนี้บรรยายจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ And we'll hear more next week. อาทิตย์หน้าจะคุยกันต่อ We've nearly finished. And then after that, then we've got the Dharma Brahman. หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องราวของสุดามาบราหมณ์ Okay. Are there any questions? Yes, from you, Ati Sachi Mataji. Hare Krishna, dear Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances of glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, this is a question from Ekayani Radha Mataji. Some devotees said here that when we chant Gayatri, we should do Achaman before chanting. And another devotees said here that we should take bath before chanting Gayatri. And devotees also said that we cannot sit on the bed when we chant Gayatri. Gurudev, is that true or not? Well, yes, these are good things to do. You know, that's good. If you can follow, you have to consider everything, the time and the place and the circumstances. Okay. Guru Maharaj, and they also said that if these rules not observed, devotee will go to hell. Is it right? Why? Don't know, Gurudev. She was very worried. She called me right now and asked that devotee said here, and she doesn't know is that true or not true. Well, if a devotee goes to hell, then hell will become heaven, because the devotee will chant Hare Krishna. Wherever the devotee goes, he will go for preaching. Okay, yes, Gurudev. Prabhupada said England was hell. So devotee is not, a devotee can go anywhere for the service of Krishna. Yes, Gurudev, thank you so much. That's clear now. Okay, come on. Next question from Shaya Vishnupriya. Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. I have two questions, Guru Maharaj. Refer about on this Sunday is Shivaratri festival. So about devotee, we should celebrate about Shivaratri or not? Well, sometimes you can celebrate. It's not compulsory, but if you want to celebrate, you can. อาจารย์แปลไหมคะ ค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าสำหรับสาวกแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าจำเป็นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ celebrate เนี่ยก็สามารถเฉลิมฉลองได้ You see, Nanda Maharaj, Krishna's father, one time he went to celebrate Shivratri. So it says there in the Krishna book that sometimes a Vaishnava may celebrate Shivratri, but it's not compulsory. It's not that he must celebrate, but if he wants to, he can. เขาบอกว่าจะเฉลิมฉลองก็ได้นะคะแต่ว่า
ถ้าเกิดว่าแต่ไม่ได้มีความจำเป็นแต่ถ้าเกิดเขาอยากเนี่ยก็คือสามารถทำได้ Okay, Guru Maharaj. Next question is, I read the book Nectar of Devotional Service, chapter 8. It's mentioned about Lord about Chaitanya Mahaprabhu said we should worship Lord Ganesh before worship the others Pratima, Guru Maharaj. So I confused about that. Can you explain? What do you want me to explain? Because about Vaishnav we should maybe watch maybe about like refer about in the temple we didn't have Lord Ganesh Pratima, right? But in the at home we have Lord Ganesh, so I confused about that, Guru Maharaj. We should worship Lord Ganesh first before we worship Krishna or not? Well, you don't have to. Prabhupada never taught us to worship Lord Ganesh. Okay, Guru Maharaj. If you want to do it, you can do it. But at the same time, you should know that Lord Ganesh only gets his power from the grace of Lord Nrsingadev. Lord Ganesh is not a supreme Lord. The problem why we don't worship Lord Ganesh is because people think Ganesh is the same as everybody else. But Ganesh is not equal to Lord Vishnu. Ganesh is not equal to Lord Nrsingadev. Ganesh is a deva. He's under the control of Lord Vishnu. Ajahn, understand, Guru Maharaj. I let Ajahn translate. ก็คือของเราเนี่ยเซลล์บ้านทรงไม่ได้แนะนำให้เราบูชาพระพิฆเนศแต่แล้วเราก็เชื่อว่าพระพิฆเนศพลังที่ได้มาก็คือเราจะบูชาเป็นในรูปของพระองค์เจ้านรสิงห์เดชแทนใช่ไหมคะที่เราจะบูชาแต่ถ้าเกิดว่าเราที่พระพันไม่แนะนำเนี่ยเพราะเดี๋ยวคนจะแบบว่าเริ่มคิดว่าพระพิฆเนศก็เหมือนเป็นเหมือนกับพระพุทธวานองค์รูปอื่นๆอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นเหตุที่แบบจะไม่ได้บูชาพระพิฆเนศก่อน Thank you, Guru Maharaj. I understand already. Thank you for your answer. Hare Krishna, Guru Maharaj. Hare Krishna. Yes. Who else has questions? Vaishnavi has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj. Guru Maharaj, I have two questions. Whenever we are angry, you told us we should take shelter of the holy name. I tried it, Guru Maharaj, but it's very difficult how to, because the mind is often thinking about the same when we are angry. Oh, when you're angry. Yeah, because, when you, yes, are you able to hear me, Guru Maharaj? Yeah, I can hear you. Okay. When you're angry, I told you to take shelter of the holy name, but you find it difficult. Yeah, I tried it, yes, but yes, it's difficult. I want to know how we can do it. Well, one thing you can do is go out, get out of the house, and go out and take your bead bag with you and go outside and chant. Okay, Guru Maharaj. Get away. You know, you're angry. It means you're angry with someone. Maybe you're quarreling with someone. And so you need to go out. You go out and go to a park, go to a library, go for a walk, and chant. Okay, yeah, Guru Maharaj, I will try this. Thank you, Guru Maharaj. My another question is, we are planning to celebrate Sivaratri. So we can do the same Hare Krishna Kirtan and speak about Shiva, and some people, they want to have a Shivaling and pour some milk and water on the Shivaling. Is it all okay, Guru Maharaj? Is it the proper way to celebrate?
Yeah, we do it. In Mayapur, there's one Shiva Linga there at the Jagannath temple. And every year, Okay. we do a big Shiva Linga program there. And we do the Abhishek. Okay. And the Kirtan is Hare Krishna Kirtan, right? We are not... Yes, usually Okay. you know, there's another mantra if you like, you know, you don't need to chant it, but there is one thing we sing. It says Brahma Bolo Chaturmukhi Krishna Krishna Hari Hari Mahadeva Panchamukhi Rama Rama Hari Hari. Brahma Bolo. Okay. Starts with Brahma Bolo. Okay. Hari Hari. Chaturmukhi Chaturmukhi. Okay, Guru Maharaj. Krishna Krishna Hari Hari Krishna Krishna Hare Hare. Mahadeva Panchamukhi Mahadeva Panchamukhi. Rama Rama Hari Hari. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Rama Rama Hare Hare. Oh, thank you so much, Guru Maharaj. Lord Rama told his wife Parvati that she should chant the holy name of Lord Ram. And he told her that 1,000 names of Lord Vishnu is equal to one name of Lord Ram. Okay. Yeah, Guru Maharaj. Comes in Vishnu Sahasranama, Sri Rama Rama Rameti, that verse, Yes, right? right. Yes. Okay. Yes, Guru Maharaj. All right. Now there's another question here. Yeah, so they need to fast. Sorry, Guru Maharaj. We need to fast. Like some of them ask if we need to fast on that day. No need. Okay. Okay, Guru Maharaj. Thank you. But you need to be pure. You should not be angry. Yeah. Yes, Guru You should Maharaj. control your mind and senses. Yeah. Yes, Guru Maharaj. On holy days like Shivratri, there should not be any sexual contact or anything. You should practice, control the mind and senses, be peaceful. Okay. Yes, Guru Maharaj. Yeah. All right. So who is this? Yeah. 中文名字是什么？尊敬的灵性导师，姑如您好，我是维慧，我想请教老师，就是Balarāma 属于 Krishna 的个人扩展吗？就是我对这个 Krishna 的扩展不是很明白。Oh, so she's asking, is Lord Balārāma the expansion of Lord Krishna? And she said, I don't understand this expansion. What does it mean, expansion? คำถามก็คือบารามเป็นภาคแบ่งแยกของคริชนาภาคแบ่งแยกแปลว่าอะไรอันนี้เราไม่เข้าใจ Yes, Lord Balārāma is the expansion of Lord Krishna. Just as Lord Nityananda is the expansion of Lord Chaitanya. So Lord Balārāma is not different from Lord Krishna. Lord Krishna is the Supreme Personality of Godhead. Lord Balārāma is also the Supreme Personality of Godhead. But they're a different color. Krishna is blackish and Balārāma is white. But Balārāma is also Bhagavan. Balārāma also is like Krishna. He's very strong and he's very attractive and he's very intelligent. He has all the qualities of Bhagavan. So he is expansion. Just like you have one candle, you can use one candle to light another candle. So one candle is the original candle, then your other candle you light the second candle. But the light and the heat in both the candles is the same. 慧慧，明白吗？
能理解。那么老师，我想问您，就是这个化身是什么意思呢？化身和扩展有什么区别呢？没有什么区别。Well, Korjan and Hwashan means they come down from the spiritual world. They come down from the spiritual world. Hwashan, we say incarnation or avatar. Avatar, Hwashan, avatar. The avatar is one who comes down. They come from the spiritual world and they appear in the material world. So they may display one part of the qualities of the original Supreme Lord, but not necessarily all the qualities. But a Kojan, the expansion, that will have all the qualities. All the qualities will be there in full. But in the Hwashan, in the avatars, they will just display some portion of the qualities, not all the qualities. That's the difference between avatar and expansion. Just like there's some avatars who just display the quality of knowledge. And then there's some avatars who just display the quality of strength. And another avatar will display the quality of renunciation. Like this. But Kojan, the expansion, they will have all the qualities. Ming bai ma? 明白了，老师，谢谢老师。 Oh, Hare Krishna. Hare Krishna. All right, Vaishnavi, have you still got question or is that from before? From before. Okay. Sorry, Guru Maharaj, I have to lower the hand. It's from before. Okay, Yeah. so don't think there's any more questions. Right, Archana? No more question? Yes, Guru Maharaj, no more questions. So we thank. Did you translate, Archana, everything? Yeah, I think last part they do understand English. We have only 2 here. Yeah. So Okay, so thank you very much for translation. Thank all the devotees. So Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai. Go back to Vrinda ki. Jai. Shivaratri ki jai. Jai.